Uko kenou rheilie di a bu kecha chüshütuo mu. Kekhrietho, kemesatho, a Niepuu a Jihova, n kekhrie ngukemezhieko, n kejütho, n kemathoko hie la, n kemeza puoyo we. No hako thi puo sü hako puo no Nagamia thi. Südole hako puo no Tenyimia thi sü Niepuu. Hako puo no tha Niepuu tejülie kehü, ha kra zo dolie kehü kemengata mo. No Niepuu ha zhorüle keve puo sü hako tsüshü. Hakhu hali, hakhu hadzü keve puo sü ha tsüshü. Hakhu benene, ha rütso keve puo sü ha tsüshü. Mhaiko methuko la n kemeza puoyo le. Tha Ura Academy hilü hi leadership, ha krütamia, ha zora thema kekro tate. Thema kekro tsi hi zo shie ha krü thi no. A Niepuu ha Tenyimia hi puo no kezhü puo thi no. No Job hi puo sü ha ketsüko hi, hieko ketso kezhü ve puo no. N rüshü, n za chü. Hako puo no lü puo thi, kezhü kro puo thi no. A Niepuu, n la no hü mha keve thi ba moko süla. Krotho hi bi kezhü puo le ha süta kebako. A Niepuu ha krüta hieko la shierei n kemeza puoyo we. No Job sü Niepuu hilü hi. O thupù pukeshüko, mia puo puo cü tsüshücie Niepuu. N do nha, n do tha ketso no. Ha khrühi no. O kehou session kekre kezhü mu tüle zo shierei. Hako puo n yolo thujo kekro ngo vorei te, n kemeza puoyo we. Hako tha tuso vala kehou lü zo shierei. N pfhele la vorei we. Rüpfhünuo Niepuu kehou hi bi kezhü tübu lü zo shierei. Hako tü kekre zhü yi no. Niepuu hunehu tarho. N kekhrie ngukemezhie dzüko kepuo. Ha zhorüle keveko lü rükra no. Niepuu n rüshü la votuo mo. No ha dolie ba ha khrühi sü. Ha krütako thiu shie khrühi sü. Ha jüdzü puo sütuo keba n cita pü mu n cita mezhie khrühi sü. A Niepuu tü ketherü no sü voketuo methuko khrühi. Hilü thüma di thedübu lü rei ta shi. A Niepuu no ha puo ha lü khrie puo zü n tsü no. U tü hi puo no medzü i kesü thi no. Thujo kepuo tübu thi di. Jisu za sü no. Mhaiko khi puo zü n cü rükhrüyo we. Amen. Pastor Beziewe, no theja chapie uko kehou nu shüliete. Süsie uko tsie tsali puo rünyülietuo, Eli Sane Talo kheso kinunu tsali puo rünyülietuo. Puotei khapie puo tsüshüya. Ha puotei do puo zo, khriesa rüdi ha u keneitho di, mha kehoupuorei chülie thenyü se, u keneitho u nou ketso chü. Kenei ketho se, Ukepenuopfü gei ba, puo krü preilie, puo die zelie, n kevitho u se puo the ba zo le. Jihova themia pete khrie ketuoya ru. Themia kelhou ha puotei do puo zo, puotei keviko se lhou menuo mo ro, n kelhou nu ka sütatuo we, n kevitho-u se lhou Jisu tshelie. Kenei ketho se, Ukepenuopfü gei ba, puo krü preilie, puo die zelie, n kevitho u se puo the ba zo le. Jihova themia pete khrie ketuoya ru. Themia kelhou kenyituo u nu ketsüchü. Kenei ketho sü, Ukepenuopfü gei ba, puo khruohilie, puo die zelie, u kevitho, u se puo tse ba zolie. Jihova the, pete khruohituoya. Kenei ketho sü, Ukepenuopfü gei ba, puo khruohilie, puo die zelie, n kevitho, u se puo tse ba zolie. Jihova the, pete khruohituoya. Kenei ketho sü, Ukepenuopfü gei ba, puo khruohilie, puo die zelie, n kevitho, u se puo tse ba zolie. Jihova the, pete khruohituoya ru. Pezie. Sane Talü Khesoh. No n tsali tsako süse zivi se di kecü nu keli mekhripie uko krotho va peleshüte, n pezie tho ho. Siteiu nu liro kenei sie pebalietuo, mu Ura Academy rüpfhünuo krothoko bu süsü puotei süsü selietuo. Kenei sie chüpie süsünyü kebako liro, uko kepethapfü Anoli Asano Sekhose, uko kepethau Dr. Hovithal Sothu, mu uko Pastor Chikhungo Puro. Nieko sie thashü di Pastor Chikhungo. Kepethapfü Asano Sekhose. Kepethau Dr. Hovithal Sothu. Kenei sie tsüko chülakeshü la nieko pezie. Süsie uko cie die kepu sünu keratuo. Uko die kepu mia kenie ba, mu puonie bu kesie so di uko tarhoshü, uko pethashü, puonie thuo puonie chau nu mhasi kesu, kerüle se puonie mhaphruchü di mia khruohituoyakezha süko sü thie se vor di uko ze kezalatuo di vor bate sikecü la thie puotei süsü pie puonie tsüshüya. Therieu, kerieu pie uko kepethapfü Anoli Asano Sekhose, Retired Chairperson, Nagaland Board of School Education, Government of Nagaland tsüshüya. Thehoukepfü kehoukeseu, Ino, Mhasivilie Jale, Thehoukepfü Pastor, Chakhesang Baptist Church Kohima, Kitsobo Zu. Thehoukepfü Dr. Hovithal Sothu, Project Director, TaFMA, Government of Nagaland. Therhukepfü Vice President, Ura Academy, Ino Daso. Nko kepethapfü, kenu dieu kemeyie mu chü kehiekecü. NEP 2020, NCF 2023, mu UNESCO zhorhüko geinu mha kevi kekra se par di uko ze kezashüte. Die kemeyie, siro die chakha kropuorei puotha chü u chiekecü süko rei kepushüte, süsie u dieu chü kehielieketuo la chatha, siro nunyü ni ni se di uko ze kezashüte mu uko tsü geinu kemevi kekra nguliete. Kepethapfü, n pezie pie meho. Süsie uko tsie va liro diekepu tei kenieu nu la ler thate. Uko pethashütuo di Dr. Havitha Sothu, Project Director, Task Force for Music and Arts, Government of Nagaland, puo tsiedo vor di uko donu ba mu tsie puoteiu khapie puo tsülashüya. Thank you. Niche kori, aru kori, aru kori. Ami awaz dangor ase. Niche kori. Kenei se vorkeba pete kelhou shüya. Therhukepfü, uko kehoukeseu, uko pastor, süsie uko Ura Academy Vice President, uko kepethapfü Sano, siro Tenyidie la nunu di, kho mu ketuoyakezhako, Tenyidie kepethamiako, mu lerkeba pete. A nu rüseta zo liro, kepethapfü morokesuo pu siate. Süla a sü pu sa more vite di a ba nunu a nei se ba. Morokesuo pete thie u kepethamiako la rei, u die chü kehe morokesuoko la rei, chü pu sesa kepethapfü n pezie thor. A rei mha kekra silie. Süla, a ro, a dze kro puo pushü, süsie, kepethamia chü vor zhü, kepethamia dze kro puo pushü, süsie, nieko a ngumezhie di a kie sü sie, a kepethamia kro puo ze kerüchü, sizüla kepethamia süko feedback kro puo. Süko se uko kezalie di puo thela chütuo. A michie kecü kezhatho liro, a thuo rei Tenyidie pu si tuo mo. Thu zo süla mo lata zo. Kimhie zo kro puo kekhe morosuo ga. Kimhie zo kro puo kekhe lho ga. Süko sü puorei si mote. Mu a kimia hienie Tenyidie sü se chü di dodzü baya, derei puorei keduo puo si zhü zo, a rei keduo puo si zhü zo. Sitsüla hienie vado kegei rei baya, cizü mese nhie, mo nhie, haizü mese zo nhie di, hienie kegei baya. Anyway, kekhriemiako, Tenyidie kesithoko donu vor bate. A Ura Academy dze rei si pesuothor. Mu si pesuothor zhü ki ze di, n zü sie ro leshü kephrünuoko program organize zhü nu a kieshü. Mu khor di a kisiko pu tsiya di kete. Tsie thie ro rüpfhünuoko shi, sie rüpfhünuoko sie ketso rei le mote, derei kimhie tuo shi se di a nu kemezhie ba ru. U ra, u die nu MA phrülieketako, sümhoko, mu kepethako, ta isi. Michie miemie, pe miemie, a dodzü ba chakhrie. Di khor nie mhodzü thau. U nhicu ki Catholic leshüki puo nu phrü. Sidi u ramiapfü bu nu Tenyidie pie hieko petha. U petha zhü ki English-u si pekra nyü di Tenyidie sü uthuo die zo zhü la mhapuorei ma phrüphi morei. Icü puo u nunu leleta. Di phrü kepethapfü a tsiedo rei puo ngu rei mengaya. Ze suothor ra. Ze kepethapfü die ze mo di nde. Puo me kebako rei rükra baya. Mu kepethapfü za ro Eyo Sele, puo retire, Eyo Sele Kikhi. Mu a tsie Teachers' Day kiko puo wish shüya. Hoping that my conscience will become a little clear. Tenyidie mha kekrei puorei silie mo, sidi phrükeba ki, derei geizo dodzü la mu dodzü la lalie tsü ro silie. Süsie ketsokecü puo rükra si baya, kelakecü cierei silie mo. Hutu rokeshü ki teisou kira puo ba ga. Ketsokecü tsü par si baya exam nu. Mu nieko cüdo tsü sia mbe di shi. Di tsü par si baya mu ketsokecü tsü rükra si baya. Mu a Tenyidie a keko sü tsü ketso zote. Puo sie nu, leshüki kekrei puo nu vo Tenyidie jüte. English rübeite, Hindi sa di. Sidi phrü vor zü Tenyidieu si pesuo sete. Par di, u college phrütuo zü ki sü, u nunyü rei la mote. Kekreilamonyü subject krathorte, professional line phrütuo icü nunu, sedeta zü u nunyü rei mote. Leshü phrütsilie mu kam chü sede zü sü, u lietho sede zü, Tenyidie jüta zü, Tenyidie si mota zü, u zie jü thor vorte. Angamimia la, a za mu semia za mhie za. Mu uko kehou keseu a za ketuo sa zü la a nei thor ba. Themia kekra za ketuolie mo. Hovithal, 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 lia kebaya. Uko kehou keseu, hovithal, sisa zü. Zo a za ketuo sa la n pezie. Sizü kesemia za mhie za, a puo za meho sü la, semia za mhie tuo la. A nhicu ki siata a puo süde, a puo za ro vi hoto ila, spelling ro semia za mhie tuo la. Ezü themia kekra pie semia di le baya. Mu, Tenyidie pu si mota zü, si mota zü la süla nu, a thuo a ketso pezü vor. Sidi, chü se chü di, dodzüdo di, Lukia kinu leshüko, capiko, uko leshüdako dodzü ba derei, tsierei chüse chülie mo. Süla thie, themia sümhie zü puo shierei di mhodzü nu tha ho. Tenyidie kepethamiako mhodzü nu tha ho. Nieko bu nu a kekrüta kecüko, morei tso mota kecüko, a kejo bacie, di nieko ki chaya ho. Frank Smith tsü puo pu zü, die puoe u kelhou pie kipfhükhro nu shüshüya. Die kenie u kelhou chau nu, tuo vokezhü chau nu, cha pete khrüshüya. Sidi Frank Smith-e pushü. Hau phrüshü di a thuo a la te le ha. English rübiu silie di, hamunhie di ba ru, Tenyidie rei si sa morosuote le ha. Mu Tenyidieu sakelie sie nu, tsierei si tuolie mo, kepu sie pu rei, derei, puo sie puo, puo sie puo di, u dzüzie miemie kecü, sü parlie kezhü, sü pie nieko ze kezashüya. Themia kekra, u dieu zivi thorle idi pu reiya. Tenyidieu zivi thorle di pu reiya. Uko tsheketuo la mecie, mia rei mia, zivi thor liro mia rei chüse chü dodzü zhü mecie derei, zivi thor cü mo di, uko dieu, Tenyidieu, a nei thorle. Kepersonalize zalieta ro, uko dieu khrieko lietuo nhie. Kecü puorei le di a thuo sü rei pie nieko ze kezashüya. Die kenie kese u ki bu ki si morosuokecü sü rei ba. Kepethapfü, mia puo proverb puo pupie uko ze kezashü. Die puo rübei sidi sü sitsilie mokecü, kethapfü uko ze kezashü. A high school nu phrütuo zhü ki, mekrümiako rei hieko leshüki nu ba se. English sü phrütuota zhü u petha morei puocau silietuote. Tenyidieu si tuo mo shi mo, mekrüdieu shi mo, tsü a thuo a leshü nunu, a diary nunu, hanu Tenyidie, mecü nu English, puo sie nu Manipuri, idi thulie di, dodzütuo di chü se chü sü teiki rei. Sitsü chü vor zhü, si rei le mo, si tuo rei le mo derei, kropuo sikelieko cierei a süko rükra si baya. Leshü kephrü, kepetha mu u Tenyidie. Hanu ha kepethapfü uko, NEPko mu, National Curriculum dzeko pete pu vi sate mu tsüko sü pu laketuo, süsü ba mote. Uko die chü pevi salieketuo nunyü kekra rei kepethapfü kepushüte, mu tsüko rei kepu salaketuo a le motatuo. Morosuo bikecü sü pie puo mu kemeti lashüya. Dieu chü pevi sa morosuo ba, chü kezivi rei sa morosuo ba, chü penyi sa morosuo ba, mu sü nieko chü se chü di phrükebako, pethakebako, mu u research chükezhüko, sü nieko geinu merüya. Tenyidie ha a nu ca ketuo puo haki a nu, phrü pu mu sikelie, tsüdo kinu ketuo puo pie uko kezatuo. Phrü zü kekho kekerhei sikemo shie phrüle rese. Pu zü rei uthuo ramia pfhe nu, lige nu leketa rümekhro. Mu a rei a Tenyidie kekra vi semia lige nu lie di pu ba mecie nieko rüna züko a sidi le ba. A sü kesitho nu puate ho. Derei a li, puo tune-ko, puo ligeko, vi semia die nu kekra le ba mecie, di a sü rei le ba zo. Hau pukecü hau nu ha, a nunu seya. Mu chance ngukelie pete, kepukelie kevi tei ngukelie pete, a Tenyidie pu nyü seya. Mha hora uko, u themia rei, English rei si zü rei mia bu nu si ba nyü, Hindi rei si ba zü rei mia bu nu si nyü. Idi u Tenyidieu kepfhesilie vi tuo ba zo rei. Morei Nagamese sü rüthorta zü la, Nagamese sü rei pie kenie pu pekra di uthuo donu kerüchü ba zo rei, tsüko pie kenie pu bata mo kishi. A zocü puotei ngulie kevi pete hau u Tenyidie pie kerüchükecü sü dodzüya, mu sü thie nieko rei chüya mecie, derei sü pie nieko ze kezashü. U kitiekinu rei lievi, leshüki nu rei lievi, dukako nu rei lievi, vo bazarko nu rei lievi, kehoura puo zo shierei, tephridieu, Tenyidie, tephridieu par rüthor. Vo Doctor Dulue nie zü shie vi semia die kerüchü pekra laya. Süla mu a rüpuo bu vi semia chü nyü se zü la vi semia die kerüchü pekra laya. Derei chance kekreiko zü shie Tenyidie sü mengu seya mu uko hau kerüchü zü ki. Hauha kepethamiako gei ba se cü a hau leya süla leshüki nu le di le u lesson dodzü pie le di le kepu keba ki rei, kephrünuoko u rüchü zü ki rei, la chazou nu kephrünuoko ze kesekecü ki rei, süki-ko ha kekra die morei, tephridieko pie kepu ta mo di, Tenyidie kepethamia ketho khrüchü, kepu zü ki, kerüchü zü ki, Tenyidie pie kepu ro, ki kerüchü ro, kiderei vituo shi, idi sü rei leya ho. U kitiekinu chüliekevi ra, a ro, a kinu ta shie vi semia die puya zo. Derei chüliekevi tei ngukelie nu Tenyidie rei chüpie kerüchüya. Mu süla u kitiekinu rei chüliekevi ra Tenyidieu kepu kerüchü di, u kitiekinu nu sede rei morosuo nhie, idi a sürei leya. Kepetha chü ba, kinu ro English pu prepre pe u nuonuo rübei rüchüta. English silie morosuo mu nuonuoko bu di. Tephrie die chü prepre pe u nuonuoko rüchü zota. Mu kitiekinu Tenyidie se kerüchü mota ro, Tenyidie kepetha chü ba di, Tenyidie chü phrü ba di, sü tsi motatuo nhie, kecü sürei, a nunu sürei pie, nieko ze kezashüya. Lhitholhie chü nu, vo tsüki, uko pete, kehira kelhoumia shierei, morei kehoura puo kelhoumia zo shierei. Theli thekecü lhitholhie ba nu vokecüko sü, uko neithor kehoupuorei. Süko nu vo tsüki, chüliekevi ra, u Tenyidie rei pupie, ketsoshü di, mia bu nu, u ramia zü ha, u Tenyimia zü ha, tsü puorei sirei, kidirei u nei tuo shi. Icü puorei a leya. Süla puothuo, u die si mo si mo shi, derei, kicü ga hau. Hau no kide pu ba ga, isü ro, u die si mo zorei, raka si mote. Icü kro puorei pie u die kelashü di, sünunu. Keyu puo chü di u bu nu, kecü puo nu rei u die puorei, pupie uko rüchülie ro, uko chü di, u dieu rei, rüli rüli di, parlietuo nhie. Mia ke, Tenyidie ba di, Angamiko rübei thuo, morei Chakhesang mu Angami rübei thuo, morei Zeliang phichümia kro puo mu Angamiko rübei thuo, morei Maomia phichümia kro puo mu Angami Chakhesang, Zeliangmia thuo. Idi uko donunu uko thuo sü pie uko vie rübei chüliekeviko thuo si, sidi chü bata di kekreimia bu silie mota do liro. Uko dieu chü pezha sa volieketuo, puo cha tsa za, tsa mia mia votalie vi, kekreilamonyü kekreimia rei, mia chü se chü mia die chüpie, chü kehedo di, thehe chüzhü la, chüzhü tsü la. Süla, hamhie tsü, kro puo nu, uko kenunyü sa ro vituo nhie kecü sürei, pie no, pie kepushü. Uko, a kepethau mhale zolie newspaper advertise baketuo la tha mo derei, chülie vituo tsü sie, capi puo, capiu tsü mhie zü puorei pie shü di, se vor di pete phrüsilie morei, article puorei phrüshü, di u nuonuoko bu nu rei, article these rei phrüshü, i ba ro, sürei, mha kevi puorei zo nhie teisonhie par ba zü la. Ilie liro uko dieu, miamia lietuo, miamia salietuo nhie, kecü, u kinu krulie le vi mo ha. Kemo sie chazou nu, silie morosuo, silie morosuo ba di, u kinu krulie mota ro, krulie le mota ro sü, puo kere neitalie vi. Süsie, u ra dze pielie di, phrüshü di, si saliekecü. Thekhrü puo nu va puo puo zo die. Sitsüla pielie di phrüshü, nieko pete pie ba mecie, phrü ba mecie, pielie di pie u nuonuo rei u la phrüshü. U kitiekinu rei vor zo, o, co n thuo pielie di pie vo phrüsi, idi pie tsü lashü. Khunhie puo mia puo rei a office nu vor, a office nu u ra dze da kerükrü puo ba zü pie puo tsüshü, puo nei thor le, pezie thor pie puo phrü zo. Sükemhie, pu mu phrü mu miamia lieke, pu mu phrü zü miamia lieketuo. Haki hako, a leya zü la, sü pie nieu ze kezashü. Uko Ketholeshü hau nieko kepu se bata meciete, Ketholeshü nunu, si phrü pevi salie kevi, le pesu salie kevi, mu tsü nunu, u Tenyidieu bie pekho saliekevi tsü rei ba tsü la, hau rei lesa rei vi. Specific kepethamiako la, kephrüsie phrü ba zü shie, auto memory nu leleya. Mu sitsü la, terhuo kepethapfü pu ba lo, syllabus chütsiliekecü meyie ba zo mecie zo. Derei petha ba zü ki, u nhicuko ze di, kephrüsie phrü di, u bu nu tsü bu u khrü nu lelekevi. Puo ligieko kerünuoko puo tuo di chülie di, uko bu nu, u nhicu nunu si tuoliekevi sümhie chülie ro, kiderei vi tuo shi. U nhicu nu sikelieu puorei rükra motaya mo. A nhicu nu dodzüla mu dodzüla lalieu silie, rükra ba zo. Sükemhie, nhicu ba zü ki memorize chülie, mu tsü khoya, tsü keya züko si, silieta shie, tsü puorei rükra mota lho. Mu sü parlieketuoe, chüla mu chüla, chüla mu chüla nunu, sünu parlietuo. Sitsü la, tsü, kepethamia bu nu phrüpie pekieshü. Sidi u studentko ze di keze di phrülashü. U studentko bu nu thuo rübei phrülashü. Tsomo ketako chüliekevi ra la, tsü ker tsünu cizü mesete, tsünu cizü ketuo kepupie, kepekieshü, ilie liro, kedipuo la vilie motata. Ilie liro kedipuo la uko nuonuoko silie motata. A khriethomia puo, uko leshüki nu Tenyidie petha zü exam khashü zü, Nepali thupfhemia nuoyo bu nu highest mark nguya shi. Mu u nei thor zo, derei vo hamhie züko sishü di, u nou rei va do meku bataya. U nuonuoko bu, u nuonuoko silie mo di, u mia bu nu u kevitho chüketa. In a way, mia encourage chükezha sü vithor we. Derei uko nuonuoko kekhotho ngulie zü mese ba mu kia, tsü nunu, u thuo le bata mu, uko nuonuoko thekie pevi, petha pevi, salie morosuo we. Dieca kekra. U Tenyidie nu pu ba zo shierei, dieca kekra silie retaya. Phrü vo zü di kekra a kekra silie mo. Di a mia puo ke, mia kenie ketso siwaya. Puonie za pu late. Phrü ba, chü ba mu si mota sü mia kenie ketso siya. Mu ketso si ba zü mia puo ro puo nie vorte, di. No Tenyidie dictionary ba mbe, di a ketso par. A rei khre za. De, shortcut di liro ketso la zo. Hie ba zo, ki rei shortcut ketso la zo rüthor ma. Mu tsü uko Tenyidie, uko social media nu Tenyidie kephrü mu di shi zü. Tsü group nu zü, tsü nu zü themiako ci di, a mhie di, sa ro kita, ha ro kita ketso la zü la, süla, sü leya, nieu ra mhie kata ha, shortcut kesü silie nyü di nde. Puotei hanu, u leshü hie laketuo tei rei jütaya. Puotei hanu chü di emergency, izü kro we parya, süki sü khri we. Derei si tuolieketuo, themia sü a pethakeshü te mu, dictionary nunu, hie la pie mehoshü di, o, hau tuote mo ha, zo sikelieu te mu. Sizüla, dieca kesako, mu die kerezako, u leshü khrülieta di, pie kha ba di, si mota mu meholie, si mota mu meholie zhü we süwe, u la kemevitho ta kecü sürei pie kezashüya. A uko kepethamiako ki pu sashü kenyü liro, to, a kemharhü za tatuo. Theretho nu sikemotho chü di, kemharhü di nieko ki pu thaketa la, a ngumezhie di a kejo bacie. Kepethapfü lesson prepare chü tuolie di, süu kepushüte, mu tsü, a nei thor. A kepetha chü zhü 1997. 1997 ki Science College nu kepetha chü sedete. Mu sü chü zhü ki teacher se sü a phrü mu phrü, phrü mu phrü, phrü mu phrü. Le kepetha chü zhü degree MSc puo chü se rü mo le, re mo le. It's not a problem at all. Normal study, you get 60%. Problem puorei ba mo. Nieko rei MA chü zhü 60%, 70%, 80% nguketuo. MA degree la nu sü nguketuo problem puorei ba lho. Derei exam la nu 60%, 70%, 80% nu ngukelieu. Sü ro n exam la nu phrükezhü la nu no n rhei dze phrülie di, syllabus nu ba za phrülie di nguliete. Tsie petha la zo liro, no MA phrükezhü nunu, sünu ba kemo petha ta ba la zo. No BA phrükezhü nu ba kemo petha ta ba zo. Sitsüla kepethapfü thorough preparation puakecü kemhie di, u lesson u zocü we phrüpie. Leshü pielie di le phrüpie, hai di thatu mo di, pethakedo nu, hanu sitsi tuo bata. Kekho keke pete sitsi tuo bata di, le di le, kephrünuoko nu chü pemvüpie bu nu nde. Kephrünuoko nu chü pemvüpie. Hai di tha di mele mo di, cüta, a ba ki puo, ho vi no ki du thalie mo di, tha mo di nde. Open le di, free le di le kepetha, u nuonuoko nu chü pe, u nu chü pemvüpie kimhie di uko bu nu, u nei di le sü, we pu ba zo silie shi. Kimhie di we pu ba zo, u der nu le di shikecü sü, do chüpie petha morosuo bakecü. Classroom techniques. Nieko chü ba mecie. Themia kekra B.Ed ko chülie di batuo, morei, teaching certificates ko rei kra selie di batuo. Derei phrü ba zo krei mu chü zo krei zhü la nde. Phrü ba zo zota zhü degree ngukelie rübei ta shie tsü tso mota zhü la nu. Dedi, we kitiekinu nu u dodzü tuolie, u lesson prepare chü tuolie, dodzü tuolie, revision chü kemecie sü, idi le, le u kephrünuo petha ro, confidently le thalie do mu. Kemo shie, u dodzü tuo mo sa, kephrünuoko thiemia kicü vor de shi, di u chamezhie di, u leshüdau pie li classroom na le di le, u nou thepfu tsi mo di petha tha, petha tha. Just for the sake of doing it. Just for the sake of pleasing your head teacher. Just for the sake to get your salary. Ita do zü sie, uko nuonuoko kata do. Sizüla, kepethamiako, a nieko bu nu, le di le, n favorite kepethashü puo ga liro, a favorite teacher ro, Dolhoulie le. A favorite teacher ro, Mazho le. A favorite teacher ro, Kekhruovi le. A favorite teacher, Anile le. Kephrünuoko bu sinyü le. Tenyidie kepethako. Leshüki nu no vo zü pfhele kelho chükeba uko bu nu. Kitiekinu rübei mo, classroom nu rübei mo di, chazou zorei n ngu zü, n rüchü nyü di, n sie ho di, supuo n kelhou zhita, supuo n rüchü zhita di, n nuonuoko bu nu sidi, n studentko bu nu n ho tuo nyü le. Mu sü chülieketuo we, no, you come up with creative ideas to teach. Creative ideas to connect n studentko, n nie donu connect chülie kevi, thedo keviko. Süko dodzülie di, pie chülie ro, kiderei u nuonuoko nei di shi, mu kiderei u Tenyidieu zivi mu miamia lie di shi. N la nu di, mia puo bu nu Tenyidie ze nyü bi zü. A kepetha tsüpfü la nu, a kepetha tsü la nu, Tenyidie pie nyülie. Class thepfü 11, 12 phrüketuo. A kepethapfü tsü la nu, tsüpfü la nu, a kepetha tsü la nu, Tenyidie phrü nyülie. Ze do le a. Kiderei u nei di shi. Kiderei u nei di shi. Mha kekra nu, themia zo zü la, u tha chü rei nyi seya we. Ukephrünuomia mhodzü ki vi baketuo, puotou baketuo, ca kere puo sü, u dodzü rei ho, u dodzü rei ho. Thie sü, u Tenyidie kehou zü la nu, Tenyimia vie puo se morosuo, idi u dodzülie di haidi vor ba ta zo. Derei, leshüki nu, notice sonhie, n dodzü kimhie di voya ga. Government leshüki za, the kehou kere chü di vo di vo, the za vo chüwa di. Ita do zü sie rünu mo thor. Rünu mo thor. Dodzü prelie di vo morosuo leshüki nu. That is the first impression. N nuonuoko sünu mehowa zo. No, thepfumia zü sie, n bu lie mesa puoe zü puo. Teisonhie ke, morei puotei pete nu kesa se balie kenjü. Derei n bu lie mesa puo, n tsütha bie pre, n tiemia bie kemesa prelie. Idi leshüki nu vo zü sie, kepetha tsü, u nei thor zo le. Thenumiako ta liro, overdressing ta mo di, very decent, good dressing. U kheni, u pfhenei bu nu, se, vi se mi die par yo. U pfhenei bu. Ile liro, kepethapfü tsü tha, puo tha la nu nei thor le. Bie pre do zü nde. Kepethapfü tsü puo bulie tsü la nei thor le. Bulie tsü puo va zü thor le. Mu puo tsü se di class nu vor sie, a puo class tsidi meho bata zo. A nei thor la. U nuonuoko bu, u studentko bu nu, u dodzü ngu di, u ngupie u neikelie. A kephrünuo ki haidi pu baya. Learn to love your teacher. Only then you will be able to learn as much as possible from them. A sidi kephrünuo ki pu baya. Sükemhie, thie kepethamiako pekra tsü la, a nieu ki pu sü kenyü liro. No n nuonuoko, sü se chü n nuonuoko, khrie nyükecü, khrie sikecü do chüliecie. U nuonuo, u class nu, nhicuko, ze kesuo, le mu le puo ngu sü mu, u mu suo ta. Ngu sü mu, u nei mo lakecü, ita sie tsü problem ta zo. Sizüla, nhicumia sü ze suo zü puo zo. Derei no mu a kepethamia zü la, ze kesuo la rei kepetha zo no, ze keviu la rei kepetha zo, puo do kesuo la rei kepetha zo no, puo do keviu la rei kepetha zo, intelligent la rei kepetha, intelligent tuo se kemo rei la kepetha no, sizüla no pete khrie ketuoliekecü do silie morosuo bi. Mu Tenyidie kepethau, Tenyidie kepethapfü hau silieta zü siesü n nuonuoko sü tsituote. Pete n khriepfü di, u nei di, n rüya di, Tenyidieu hotatuo kecü sü a peleya. Morosuo bi keta siesü English rei selie rei vi, Hindi rei selie vi, morei, hau Nagamese rei selie rei vi zo nhie, a mia morosuo bi keta sie, n nuonuo puo, n nuo puo bu nu understand chülieketuo la, no sü silieketuo la, morosuo bi ta süko rei selie vi zo nhie. De chüliekevi chie Tenyidieu petho di morosuo bi ta zo kemo shie, kekreilamonyü option kra thor ta ro. Option kra thor ta ro, kerüu pie zü themia zho mo ha. Nde, option kra thor zü khasa zü shie, kerüu keda zü themia zho. A mhie di, süsü hie metsü di, tsü kiu di shi zü, di tha zü nde. Kerüu pie zü puo zho zo. Derei, morosuo, süla morosuo bi ta kemo shie, Tenyidieu pie, pu zü zolie, petha zü zolie. Morosuoketa ra, visual dieko kepethapfü pushüte, mu zo kepu la lhote derei, morosuoketa ra, specimenko rei se vor di, visualko rei kepekieshü, specimenko rei se vor di, unuo mhanya mharako nde, süko rei se vor kepekiekeshü, silie liro u nuonuoko rei u nou mokolietuo. Thakie puo, tsiedo town nu kelhouko, yo, merha, basket, merha nde. Basket isü sie themia pete site derei merha isü sü si mota lievi. Town nu kelhouko, se merha puo se vor di, hau di puo la, i tha zü sie sü, from the beginning you have received their attention. Merha puo se vor di nde, merha puo pu ba zo kerei, hau puo za di puo la, i tha zü sie sü. Theretho nu no nuonuoko attention pie la zo. Süla sie sü, rüli di, themia pete, kepethapfü tsü se vor zü, tsü merha zo di puate. Photographic memory. Lela la. No, share kotatuo. Siba de la, süko rei, mhakro puo, leshü rei, vi. Hau, puotei jütayie. Kepethamia bu nu, rüdi rüli kecü, kezhü hau adjust chülie morosuo bikecü. A nunu sorry, pie nieu kezashü, nieu ze kezashüya. Puotei kekra nu, mhachü za uko, hadzü sia mo zü, hadzü sia mo zü, hadzü si di chü zü zü, hadzü pie die chü la di. Ba pecha vota mu, hadzü sia mo, hadzü sia mo, mha kesa kevi se ler mu, hadzü vie pie die chü la di, kedie ze nyü mota nde. Mu hadzü sü vote le. A kepethamia sü si nyü le. Hadzü sü vote. Whatever is coming now, whatever is the in thing now, süko pie uko mhachü sede morosuo le. Sizüla NEP pu ba lo, NCF ko pu ba lo, new things are coming. Mu mind block, hadzü vie haya mo, hadzü haya mo, hadzü haya mo, zübe u mind block chü la di, cü, mha kevi vorkezhü sü rüjalie mota sie sü puotou motatuo. Sizüla kepethamiako, mha kesa lerkezhü, rüdi rüli kezhü, hau adjust chülie morosuo. You should get adjusted to the change that is coming every now and then. Kepethamia zü la. Liecie mo sie sü, n zü shierei ci zo, cierei puotei ki hai di theso khashütuo, cierei puotei ki tekhu setuo, cierei puotei ki June ki chüliecie mo, July ki chüliecie mo, hieko June ki chütuo, zü ki chütuo, tekhu kechümia situo. Derei uko zü sie kepethamia zü la. Education is evolving. The world is evolving. Sizü la, remember to get adjusted to the changes that are happening around you. Kepethamiako la hau meyiethor ho, meyiethor. Süsie, u studentko yapie si morosuo bi kecü. Tenyidie phretuo themia jüta sie, uko pete mhatho jütatuo. Ndie, u mhatho jütatuo zo. N kikru khie shietuo zo. A kikru khie shietuo zo. Sizüla n studentko yapie silie morosuo. N khro nu vor, n khro nu die silie nyü di vorlie ba züko yapie silie morosuo bi kecü sü rei, a nunu sü rei pie nieko ze kezashüya. Vado. U nuonuoko, si, yapie means mha kesuo yapie mo di. We should know how to empathize with them. Silie mota sü, a, site ba, a, puo ze di u nou suo shikecü. Puo nei ba ro puo ze di u nei siliekecü. N nuonuo rübei mo di, n family nu rübei mo di, n studentko nde. Silie liro, puo kemezhie keba nhie rei, kepethau tsü ba le, kepethapfü tsü ba le. Ituo le. Ne. Sizüla hau uko lecie. Süsie n nuonuoko, n studentko, u puo zuonuoko rei ze kepero pevi baliecie, a sü hau menguya. Mu sü nieko la vituo, kepethamia chü ze. Uko, u krünuoko ze kepero pevi balie ro, kebukecü saya. Kepanyakecü saya. U krünuoko ze kepero pesuota ro, kebu, kepanyakecü krataya. A, kepethapfü puo haki a ba puo za pu lhü de, puo student puo, cithie top 50 donu parlie. Tenyidie se di. Puo nuo, puo student, Tenyidieu liro puo 80 something ngulie zote. Derei top list nu parlie. Sitsü kepethapfü rei puo nou kemezhie se ba. De kepethau sü, student sü puo puo mu puo zuonie puo leshüki nu vor di. Mhapuorei mo. Uko nuo tsü, tsüde ngukelie tsü puo kevitho-u nguliekecü de tuo ngulieketa, hienie sü pele ba. Sidi puo nie puo, student sü puo mu puo zuonie vor di kepethapfü ki pu zhü. Süze nu kepethapfü puo nu rüchü silie. Si motuo tsü sie we. Hanu zü, kepetha süpfü, vo di vo puo, kepetha puo student nu u puo zoko ze kesi tuo mo zü shie. Mu u puo zuonie kepethapfü puo rhe chü tuo zo zü sü si motuo zü shie. U puo zoko hati nu, a nuo silie zo, derei Tenyidie nu sita zo, kepethapfü sita zo, kepethau sita zo. You never know, na? Tsimbe. Yeah, and for no fault of yours, you'll be getting the blame, ne? Sizüla, u puo zuonuoko ze di, kepero pevi seliecie. Silie liro, Tenyidie phrü nyü zü rei kralietuo. Süsie khunhie puo mha nu cü, u kelede chülie mota hie no, hau, kepejo ngu talie lho. Kecü sü rei pie nieko ze kezashüya. Süsie, thela nu, la ta vi nie. Thela nu. N capacity building, n training, seminars, workshops, trainings, ki puo, ki kecü puo vor shi, Tenyidie la rei levi, morei n kepetha tricks la rei levi, capacity building for teaching levi, anything. Training la kese sü shie kepethamiako kekra punishment la kese a zü mhie di u nei mo baya. A sü siya. Süla training la n kese zü ki n nei se di training nu voliecie di dodzü kezhü de vo dodzüliecie. A teicie 28. Teicie 28 government kam chüya, süte. Südonu training va 57 vote. Nieko training va 3, 4, 5, 6 vo zü ba nhie. Kerü mho ba zo mo nhie. We training nu vo zü ki. Mia rei ngu sü di no rei, mia rei hai zo shie a rei izü nu parlieya, number one. Number two, mha kha mha pie u pethakeshüko, krie puo donu krie puo silieya mo. Derei krie puo donu 50 silieya. Mu sü sikelie u vie chülieya. Mu training nu vo di vo la shie, you are there as one step ahead of others. Siya. Sizüla, n leshüki nu, n department nu, n bu training vo nu züko, n nei se di, vo di vo trainingko chüzhü zoliecie. Mu süsilie liro no tuo kehe zhü zotuo. 20 years ago training puo chülie di, cierei still relevant ba zü sü pele mo. Things are changing very fast. Teicie puo sie puo, teicie puo sie puo di kekrei rüdi se zhü zü ha. Sizüla, hadzü, teicie 20 vate. Hadzü teicie 10 ba zü vate, vo sa lhote. Sü die mote. Mu, u thuo u chü kemeti salieketuo la, u thuo u chü pevi salieketuo la, u Tenyidieu chü kemeti salieketuoe, nieko gei ba zü la, nieko bu vo di vo, siketuoko si tsilie di. Se vor pethalie ro, sü u Tenyidieu n geinu mimilietuo, sizüla, sü rei le bacie mu, nieko chüliekevimia, nieko chüliekevimia. Uko PhD kekra bata la u nei thor ba we. Further study chüliecie, PhD rei chüliecie. A geology nu landslide phrü di a PhD chü, Tenyidie phrü di mote. Landslides phrü di a PhD chü. Mu a PhD chü zü ki ro a kepetha chü ba zü la. A kepetha chü ba zü la, degree kekhotho pielie di kepetha chü mia bu a look down chütatuo. Sizüla vi shü chü bituo. Di a PhD chü. Mia bu nu, lunu mia PhD chülie, a MSc puo pie di, sidi ba di, kepetha chütuo mia bu a look down chütuo zo. Sümhonu rei, kephrünuoko bu nu rei a look down chütuo. Mu kephrünuoko, vi se ba, puo die rei vi thor, puo pfhe die rei vi thor, puo teiki rei vor siya. Derei puo degree-u la, u nu se la le zo puo. Mentally u gei batatuo, hau kephrünuoko gei letatuo liro sü puotou motatuo. Sizüla, chüliekevimia, PhD rei chüliecie. Di uko Tenyidieu, no PhD chülie ro, leshüda puo rei thusalie vi, thusalietuo, n thesis pie leshüda puo chülietatuo. I volie di uko, dieu chü pezha, chü pechalie vi ba mu, sizüla sü rei liecie. Mu degree kekhotho pie di, kam chü ketheko cie. Lecturer chü ba, assistant professor chü ba, associate professor chü ba, i ba zorei, u degree-u khomia tso mo zhie theza pfü ba, u degree-u PhD-u ba mo tuo zhü shie, mia bu nu, taibi ni e süla, Nagamese di site, taibi ni ke sütuo na. Idi u look down chütuo tuo. Sizüla nieko kehoupuorei lecie di chüliecie. Ndu, hoki puo nieko rei PhD ha lepie, rünu mokecü tei kro puo ze kese ba mecie. Kedipuo la ga ro, tsiedo social media nu advertisement krathorte. Doctor title ngutuo la. Advertise sü mu chü di, prisa khashü di ngu zü kro puo ba thorte. Mu, uko themia rei sümhie zü piekelie kro puo rei ba zü si ba. Derei, mu sü khalie kenjüta zo. Khalie kenjüta zo. Derei, u thuo chü tuo di krakelieu liro, ngulie di chü di, that is a qualified degree. Derei chü di khrükelieko pie ler di university nu ha chü lo ma. Mu süsü le morosuo kehoupuorei nde. Mu chülie, mia puo ki pu di, tata puo nunu balu tree puo pfükhor zhü di. Balu sü puo phrüliekecü. Sü pie PhD di. Themiako nei di u kelhou ba zü. Balu tree puo kekreiko pete si mo di. Puo rübei silie di, sidi pie PhD di u kelhou ba zü. U zü thevi thor. Di mia puo Angami puo a ki pu ba. Sü puo, a puo million mo zü la, because he won't know, even if I tell also, he won't know what are the problems, what are the hurdles, what are the tensions we go through to do our PhD. Silhote uko. Sizüla pu mote de, deep within my heart I was saying, at least I know in detail what that sand is made of. You don't know that also. Di a thuo a nunu le ba mo. Tata pie puo kideu pfükhor tuo shi, pete si mo u, derei puo a, cu puo tsü rei si ba le. No rei si mo mze. A thuo a nunu sidi le ba. De, kegei baketuo pie mo. Mu a nieko encourage chü nu zo liro, PhD-u chü zoliecie, chüliekevimia. Di chülie di, uko Tenyidie pesie, pesie pevi sashü, pesie perükrie sashü. Tsie vi se bate, nieu pezie thor, ba hurei, Ura Academy sekebako, nieu pezie thor, thehie chü di, chüzhükecü la nu. Mu, haki ha rei vi salie morosuo ba we, haki ha rei rükrie sa morosuo ba we. Mu, haki ha, puo bu nu, constitutionko nu lelie di, uko haki ha zha sa morosuo ba we, sizüla, thehie chücie kehoupuorei. Nieko rüpfhünuoko, Tenyidie rüpfhünuoko, a ngumezhie di, a kieshü di a bu la vor, uko kehoukelie la, nieu pezie thor ho, kekrükewako, ngumezhie di a kejo washücie, nieu pezie. Uko kepethau we, Tenyidie kephrü mu kepetha ikecü ca puo pemvü di, u Tenyidie zivi dze, phrü, pu, thu, sikecü, uko pie uko pethashüte siro, uko rübei zo mo di, Tenyidie sikemo, Tenyimia kemoko bu rei hakoha silie morokesuo sürei pie, uko zhakecü sürei siashüte siro Tenyidie silieketuo la, puo cha, thedze leshü shierei, morei, leshüda shierei, sizü kro puorei kepushüte mu puo chatha, Tenyidie pethaketuo la chatha kro puorei pie, uko chieshü mu uko tarhoshüte siro kepethamiako la rei, chülie, chühie, do's and don'ts sizü kro puorei pie, uko petha pevi seshüte, u pezie thor we. Uko siro cie kehou thelau penuoketa zhie, uko kethezie die Eli Vakranuo Ngukha puo bu sier di kethezie die süsü pushülietatuo. Therhukepfü kehoukeseu, Ura Academy President, kepethau Daso Paphino mu puo zieduoko, Ura Academy chathako, Pastor Chinguingo Puro, uko kepethapfü Enoli Asano Sekhose, kepethau Dr. Hovithal Sothu, phichümiako, u kepethamiako mu vorkeba pete. Therie nu puotei kevi hau la, kethezie pete pie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Nko teisozha hau merü mu pfhekeba mhie di, nie kehoupuorei kemerei donu rei nie tei chü perülie di vor, nko kepekrokeshü la pete peziewe. Siro thie vor mhaca kekreikecü nunu puotei sekeshüko, kehoukeseu, Eno Mhasivile Zhale. Nko kehou la theja chakeshü Niepuu lietho, Eno Chinguingo Puro, Pastor, Chakhesang Baptist Church Kohima, Ketsubozu. Siro pfhe kezivi kelipie uko kehou va pelekeshüpfü, Eli Sanütalü Kheso, nieko pete peziewe. Süsie rei thie uko diekepunie, kepethapfü Enoli Asano Sekhose, Retired Chairperson, Nagaland Board of School Education, Government of Nagaland, mu kepethau Dr. Hovithal Sothu, Project Director, TaFMA, Government of Nagaland. Nie mhasi kesuo mu kele kevi, u themia la tsiteiu nu se morosuo bi bakecüko se vor kezakeshü la nie pezie thorwe. Vorketuo teiko nu rei kevi keshürho chü ba di, Ukepenuopfü mhasi kha nie ketsüko se u themia khruohi, tahitarho mu chatha sa volie thienyü. Süsie rei mediako, luoko mu mhaca kekreikecü nunu merei kezhü pete peziewe. Siro thie vorkelieko ha, u krotho mu u die khrie ketho chü bayakezhako kecü pelewe. Mha kekra medo mu rhükeshüko, nieko vorkelie la chü khrieliezhükecü se nieko ze kezashüya. Vorketuo teiko nu rei thie hakemhie di, kenourhie, kezevi, mu kere thenunyü di, u die Tenyidie hau chü kehie sa volie thienyü, nieko pete pezie ho. Eli Vakranuo Ngukha, peziewe no kethezie die tsüko pu la pie, kepesi lakeshü la. Uko thela nu, thekha kecha keze mechüu keze di sü chütuo. Khinhie therie ki uko kehou ha tsilie liro khujo tsütuo sidi kepushü derei uko thie mhacako kinu sikelie, uko chütsü cha tsütuo ba si, mhi khrü mo cha tsütuo ba si, sikecü la puotei huoyo lie zatatuo shie, sikecü la uko khujo sünu sikra he krietuo sidi kepu lashüte ho, sikecü la uko kehou hau tsilie tse pa di sikra he süsü sekelie chülietuo. Kehou se keker hanu mhakro puo rükra mota tsi tsoliekemo huo ba liro uko kepushü di süko chü tsalie rei vi. Kehoupuo shierei u se nu pese pelekeshü nu vor di, u kevitho se di, kehouchie hanu kekhruohishü, ler di, puotei seshü hako la, pete kepezie süsü pesishüya. Uko siro süsie, thekha kecha süsü mechü sipie ba mu uko keze kechashülie di pa sikra he krieketa süsü chütuo. Haleluya, Niepuu a Jihova, n pezie we. Thie teisozha kevi hauha no n thuo rhüze tuo di, a Jihova, Ura Academy Seminar teicie va 55 hau nu thie teisozha hau shierei, Ura Academy rüpfhünuoko bu se di kehoukelieko la rei kethezie khashüya. Cha nu ketuoko Niepuu, u mhatho kepha kema kezhü donu shierei, Niepuu, tse la vor di kehoukelieko la kethezie khashüya. Die kepumiako rei, tsali kechümiako rei, u mhapuo kezhü se vor di kezashülie, no japie hako pete nu hieko tsüshüliecie Niepuu. Siro hieko Niepuu la kepa nu shierei kecha tsülie süla ketuo no khro lashücie. Jisu za nu chashüya we. Amen. Amen. Pete bizie ho.